Teh, kopi rumahnya banyak banget itu. Ya elah, lu kalau nanya kebangetan banget, orang lagi nguyup lu pakai tanya, sampai hampir keselak gua. Lah iya, ini mah tadi pada kumpul di mari. Ya, lagi giliran ini mah gua ditinggalin. Eh, Daripada buset. kerja, mentang gua nganggur. Emang gua mah RT nganggur, tapi kan gua mah kan mengayomi masyarakat namanya warga. Gitu. Iya, ah. Aku Midun kemana ini? Gua lagi nongkrong ke warungnya ini. Ilah, orangnya lagi ketapisan dari tadi. Gila. Agak temen pisan nih mari. Tega-tega banget. Apa sih, Teh, gue di sini nih? Baru dateng, kenapa? Gerutu bae. Lah, lu dari tadi, Dun, bocah pada nongkrong di mari, lu kemana aja? Gue lagi beli telur, habis telur gua, buat warung. Buat dagang warung ntar malam. Iya. Wah, iya dah. Kalau gitu mah namanya lu lagi nyari nafkah kan ntar malam. Nah, itu kopi yang ketiga. Ini Bener. tadi wakil RT di mari, bendahara RT di mari pada ngobrolin. Lah, gue ditinggal ini di mari. Ya lagi lu Pajar beliin kopi, kagak doyan kopi dia. Eh, kagak doyan dia. Kagak doyan. Lah, ini buktinya habis. Nah, itu mah Bang Koni, sekretariat RT kan? Iya, Iya. yang kerja ada males doang, datang doang kalau lagi rapat. Lah dikata. Lah, giliran ada kegiatan kerja bakti ngapain mah kagak pernah hadir dia. Dia kan opi kopi okot ya. Apanya? Opi kopi okot. Iya, dia mah terkenal gitu. Yang gimana lu gua jadinya? Ya. RT-nya gua. Pecat aja udah. Eh, Win, ngomong-ngomong lu, kemarin kan baru lulus kuliah lu. Iya, Teh. Udah kerja belum lu? Belum nih, Teh. Gimana nih, Teh? Ampun dah. Ada solusinya nggak nih, Teh? Resolusi mah lu nyari sono di sosmed apa di mana? Lu punya temen kan? Punya, Teh. Lah, kalau punya temen mah lu tanya-tanya temen lu. Temen gue Ada cuma lowongan sebiji, apa Teh. kagak? Hah? Temen gue punya sebiji doang. Eh, sebiji. Eh, buset, bukan punya dua lu. Gandul-gandul. Gimana, Teh, ya? Apanya? Cari kerjanya ya? Ya pokoknya dah lu coba-coba usaha, lu tanya-tanya dah sama tetangga-tetangga lu. Ya. Bikin usaha kali, Teh, ya, enak. Nah, bagusnya mah lu punya usaha dah. Yang penting mah nih kalau usaha nih ada dua ini nih, dua rincian. Apa Pertama, lu tuh? punya tempat usaha, kedua lagi yang paling susah, modal. Iya tuh. Lah iya, kalau modal kagak lu usaha percuma. Lu usaha apaan lu? Ya, mana gue cuman punya goceng doang lagi, Teh. Goceng. Iya. Ah, mending jangan usaha lu. Apa tuh, Teh? Lu mah paling bagus mah Jumat dah, lu buat usaha dah. Lu sholat Jumat, lu colongin sendal di masjid. Kan namanya usaha juga jadi maling. Sama kotak amal ya, Teh. Iya dunia. Emang lah. Nyolong gas aja, Teh. Eh, buset, nyolong gas mah berat, sendal nggak ada ketahuan, masih dalam sarung sama dia. Jadi itu deh, Teh. Ah? Solusinya, Teh. Solusinya Iya. gitu. Jumatan lu nyolong sendal di masjid. Namanya bukan Jumat berkah dong, Teh. Jumat rahmat buat dia. Udah, gue mau sholat Jumat dulu dah. Kalau gitu. Lah, salah lu, malih. Eh, salah ya? Ini baru hari Selasa. Oh no, lagi taklim mau asaran. Kagak dia ngebet yang sendal baru, Teh. Lah, iya. Bener lu, training besok Jumat besok deh lu. Lu berhasil kagak digebukin orang lu. Udah biasa digebukin. Buset, Sama emaknya. Eh, buset. Gandel kali dia ya. Kagak pernah mandi soalnya. Eh, buset. Udah tua begitu kagak pernah mandi. Lah maghrib bukannya pulang masih main bola. Buset lah, ayam aja tong. Lu liatin kalau ayam maghrib masuk dalam kandangnya. Lah, lu maghrib masih nongkrong aja. Lah, kalah sama ayam dia. Lah Ewin gitu loh. Wah, buset banget banget lu udah ah. Udah tong, kalau gitu gua tinggal dulu ya. Ya, Teh. Gua mau siap asar, apa, sholat asar nih. Oke. Mandi dulu, eh enggak, rapi-rapi. Kau datang masjid. Lu contoh nih RT terbaik sedunia. Gua. Ajak dia, ajak, ajak dia ngomongin doang, ajak. Ah, lu bisa tong sholat? Bisa, Teh. Bisa, bacaannya bisa. Dua rakaat doang kan? Eh, buset. Lah, asar empat rakaat malih. Lah goblok gitu lah warga lu. Oh, bener-bener lah, gue mah heran banget nyari warga begini dah. Ada kebangetan. Rakaat sholat aja sampai kagak tahu dia. Lu kerjaan main game mulu kali ya, kayak si Soleh sama si Pajar. Rukiah apa Rukiah? Hah? Di Rukiah. Rukiah mah bagusnya pakai handphone gini yang gini nih. Lah, maghrib masih di luar. Rakaat sholat kagak tahu. Ya Allah, ya. Gue taunya Mpok Rokiah. Pak Rukiah. Udah ah, bercanda mulu ah. Gue mau cabut dulu ya. Assalamualaikum wargaku. Waalaikumsalam. Makasih ya untuk pemirsa yang udah nyaksiin video dari Aye. Semoga pemirsa terhibur ya enggak. Jangan lupa subscribe, share, and comment. Dan jangan lupa lagi ya bilangin sama teman-temannya, sama saudara-saudaranya biar nonton channel Bang Joy, biar makin berkembang. Au.